Tus no nyaum tais los ntaus tus yawg ib hmos li os. Saib ntsoov tes tuaj tus zoo nqa nyaum tais lauj. Ntaus ntaus tus yawg nqaj ntsuab tag li lauj. Ib nyuag plag kuj kuj txaus tso. Xuas hlo qws lauj, mej saib os, xuas hlo qws os. Ntaus ntaus nrws ntaus tsis tau ces xuas qws ntaus. Ntaus ib hmos cuam li no li lauj ob tug no ne. Nyaum tsis nyaum, mej saib tus nam yau nyaum tsis nyaum li lauj. Mej saib tus nam yau nyaum tsis nyaum li puab, sawv dlawg saib os, sawv dlawg nrug saib os. Ob tes tuaj tus zoo kom nyaum ua luaj li, ntaus tus yawg ib hmos tav nuav li os. Nyaum luaj koj los koj tseem noog hav luaj koj. Saib koj tub tsis taam ntaus koj luaj koj ib hmos koj tej nqaj koj ntsuab taag li mas. Koj saib koj tej nuav dloog ntshaav taag li ne, koj saib. Tub, koj tej nuav dloog ntshaav taag li ne. Ne, tej nuav dloog ntshaav taag, tej nuav dloog ntshaav taag ne. Ntaus caj ntaus tus yawg ib hmos tsho dluag taag, muab tus yawg ntaus ntaus tej nuav dloog ntshaav taag no, dloog ntshaav taag tej nuav tej nuav na. Dloog ntshaav taag tej ntaus ntaus tej qhov ncauj nuav o taag no na. Ho tes tuaj tus zoo kom nyaum ua luaj ntaus tus yawg ib hmos tav no lauj. Ntaus tus no ib hmos li lauj, mej sawv dlawg nrug saib saib. Hu txwv nrhiav tus tuaj hab saib, tuaj yam hov li.